Trevor Gatefault is shocking so Toronto na gadi Stadne Iarlath in Tuaim. The gore Ceannais connacht the FBD Gaillimh agus a fihe Ceannais chlór leanta an Gaillimh agus Maigh Eo na Shanna Chórsan the Tráchtaire Céile Rístan so agus slú ón díal ballheisteach don Ceannais so. Shatadig Sul Gomor leis an Caimhlinn deisiúing ar dúis Súla Cafcan Caingar na Fórna a bheith dul chun Páirc agus tosnóid le fuair na Gaillimh agus fuair an nua gomá browna ag manistóir sinné Páirc Joyce stig sa cool don na Gaillimh tosnóid Conor Flaherty agus tá lína lán cool ó sa chóirmach le Conor Carson Sean O'Mail Huron ó Ileán Áring agus Míchéal Mógan ó Michael Sigus sa cool sa lína lachúil don Gaillimh tosnóid Cíno hir ná nó cuman pelle garna na Ferber an captain ó Currafina Ciarán Malai stig sa lár agus Brian Cogger ó Currafina taobh le siúd an bheirt lár Páirc don Gaillimh Ryan Roach agus Matthews Barraid agus an son tosathe maith agus deis anna chuid chun so Tróna Shane McGrath Ciarán O'Mail Huron agus Jack O'Neill agus an son an lína lán tosig don Gaillimh Tróna tosnóid Fionn McDonagh ó Sin McDonagh ó Livermore agus Cillian O'Curreen ó chuman Míchéal Brannach. A rís deis an golóir immer thoirí bhuió an sa Tróna fé bhanistóir nuais na Andy Moore an Darnogus Jack Livingston a thosnóig sa chúl do bhuió. Lína lán cúl láidir ó sa cóir le taithí le lehétí Stephen Conistig mar lán cúlaí agus an son sa lína lechúil do bhuió tosnóig Fenton Kelly John McManagal agus Cathal Keaveney. Dara Joyce agus Dylan Thornton an bheirt tosnóig go lár Páirc do bhuió agus an son tosathe maith le lehétí Diarmuid Duffy Jack Carney agus Nathan Moran agus an lína lán tosig ag Maigh Eo Tróna tosnóid Cian Míchéal Cúpa Callahan agus Niall Hurley ó Clár Clanavers stig sa cúnge ag Cathal Uimhre Cúntíag. Se tá slú mór ballheisteach an so Tróna tá ag súl go mór leis an Caimhlinn ansá agus cé go gasach na fórna le chéile is chéadh don comórte strathe an tachtain se cún ar chuir sé isteach náach ar an tinrih an seastáin híos fuinge Gaillimh lán agus slú a deas seasta ar an mount trasna ansá úinge chomá agus Tróna deas chun pelle ansá I dúm dá dhúling agus dáhéamh beag na gréite inis le ag tús a chur le action Ceannais connacht the FBD fé sé. We're chance of Ramadan like should have back or Roman Tunis where Coyote again the Jimmy or Sheena fear now. Please be upstanding as we observe a moment's silence in memory of Martin Goggins of Corrafin. Martin served as a club official, team manager and more recently as honorary vice president of the Corrafin club. Martin was also an extremely generous sponsor of both club and county and was never found wanting when funds were short. He was also a major part of very successful 1998 and 2001 fundraising teams for Galway. To his family and friends, we extend our sympathies. Community of Tráchtaire and Adam Jeelish. Slua Queen of her lake to cook Corrafina to her Nina Fearinga. Now please remain standing for the playing of our national anthem, our own Navian. Tara Náisiúntanish.
Shag Haney Oliver Nation so Stadney Iarlath Tara Náisiúnta Casta agus Nómad Cúnis Gwyn Martin Coggins for Hale agus Quidford Takieta de Curfinna Yesterday go raibh sé inis tá slú a fós a teachta seach tríd na gataí an so mar bhí mé rá slú ón díal balla seach an so sé Dermot Lyons ó chuma naomh cuihín an Clisleáin riamhach a Ross Cumán a bheith go bhaile fadóig an so agus dúrach ag fanacadí go méid bádóir bhuió im heisteachtaí an taobh ceart a sé treis dulcan an tí agus a chuid le ród a héanamh bhailú an son agus an son pa míid réigla tús a chuir le haction an so ar rák nó na deas pa míid ag tús míanar a tan fort goma tan na canílacha gomáí lirt agus poghuí mórrán in áíire a séad an so a bháthar ceachtardas na fórna agus an bhirt i lár an chuirt an so réig le tús a chuir le haction a gléthe canis na bliana fihe sé par an asin son ag muo tá Cluiche láir a feice an réiteoir Ciaran Malyon san a teachta seach agus tugann sé deis so de Cathal Cíomhnaí agus an pass gánaí nómarcha cobar le déanamh Howland son ag Cuba Callahan an Felix Scura ach ag dara tá spás feiceann son ag John McMonagle ó Chisleáin an bháraigh agus ag dara deis ag Fenton Kelly os na dábhéad ag teachta seach lús a bhar céine Kelly fósadal mar choúidir tá Brian Cogger an cean so scuilte seach le Caran Fosta tá sé ag sárcólín ag Fenton Kelly tús maithe go muo agus iling géir go má bhí díná leúnta agus é dul isteach ach ag dara an scóráimse agus tús má ag na cuairtóirí an so tránóna gan nómadar glog go fól. Nis an kick amach le teachta Conor Flaherty sin ag cúlbára na Gaillimh an so tránóna anna cúlín ar fad biaithe sin ag Fenton Kelly agus muo soccer go mad ar nó bhí gábhú amach teachtaín stad áirithe se kick amach le deireh ar Dave Howlach ag deir muo in Uachtar Dar nó banisteoir nuaiste go mbliana sin Andy Moore na blianta chatta mar haidúir in Nyanzi bhuió na sé ganna Shelvan son ag Cian Míchéal an pass Ceannais agus muo ag Cluiche comás na nómadí luan so Niall Hurley Carrick Castal an son agus ag deirteach Ceannais Jack Carney an rá na dullar seach sa lár agus bhfuil an pass sin a methir stray agus an Gaillimh a déanamh go mála teachtamach an son ag Shane McGrath ón dún mór Míchéal McGrath Garrett Dírach síos tríd an lár Carrick Castal ag deir an pass to go tá si leistig don stúa Níl sé nu agus stáid se ann le blin se chun deisne ag Fionn McDonagh fósad an láh an ard an son híl miseach an réiteoir ag scuile leis sin return astí Cillian O'Curreen os na Brannig tá lábhar an drauman son gan ceist agus beag kick séir isteach las mod an stúa le teacht an Gaillimh. Dar nó an teachtaí an stad áras os chéad bhauta bhí buama ag muo ar sligach in Maigh Eo héna seachteag le héna héntíag agus an son in san tarna clefí a cábhúdar ar Ross Cumán ná a fédó le héna sé agus iad cricnú chom leis an Gaillimh ag bar an grúpa le ceir faoin réin ach tá deisianis ag Cillian O'Curreen tá sé lasmód an stúa deisir iirecht gá feinte tá Gaillimh go maith na hiireachtaí son tá muo feabhsa himlína chumá sa clígadí seo níor bhúil sé é sin go húntaach tan bhála go deir ag muo agus éirí lo é sin a stoppa agus a glanán ar tháina sé ceart de chus í choirín an son agus ag deir tá Cluiche feice an réiteoir Sam Callan an féhrú agus an rigus rúthar tócha go siúd na slúite fós ag teachta seach tá sé sin Gaillimh a caiilte go muo an tá leotha an son é sinna gáil Ceannais agus tucha Ceannais go deir John McMonagle muo teachta ríis cúlín amháin ar chlár na scóir go siúd ó Fenton Kelly Páirc Joyce agus na láh an ard an son teachtamach tá Kelly a ríist ach ag deir céimena sa bhreis deir an réiteoir agus an kick séir agus an buntáiste Ceannais go Gaillimh Seach sa dár, smachta go deasan son ag Ryan Road se Cillainní. Díon taing bhána tá leistigh sinna Oisin McDonagh chun litir mór ach an cosantóir chun caiiste an son tá Cluiche seoiralta is an son agus muo ag glúiseach amach go mar ríist an tá. Dá héh fós ag sacrú an son ar nó an Gaillimh teachtaín stad seo bhfuil sé chéad bhauta bhí buamacha bu olbhúr ar Loughton trí an ideag le nád a cethir agus an son Ceannais so in túm bu éasca go maith ríis ar lítrim dó an ideag le nád a cethirdig a cinnte go nád an so in san cluiche Ceannais báutháin eile an Gaillimh ríis tre seán an mhail Ciaran a chum an Ileán áir an teachtamach agus Canach scór amháin go dtí seo ceir nómad díreach ar clog agus an scóir sin takeithe a bhábhar bhuió agus Fenton Kelly ag aimsiú. Brúan son at teachtó bhuió agus teachtaí ag an Gaillimh sin na glanna
Ag deireadh an adóg sé to céimena sa reis ríist cumad roada agus ag deireadh deis an ag Maigh Eo Garrett tá Nathan Moran. Pass took agus ag deireadh tuach sé dín lántasí sinna Cúba Callahan seansan tar cúla Maigh Eo beidir meid an tarna deis tá fell ag sciúra mór haimpel istigh an son bhí deis úntaach ag Cúba Callahan an son ach ag deireadh a iarach siúd díreach stoppathe agus well Maigh Eo Cúba an son agus ag deireadh glanta ag an ngáileamh an tá dearg an son. Nis Ciarán Mulhern Dí Shane McGrath Tá na Gaillimh beánaí nervhís ag tús na himmartha. Gan éon scór go fóil bhí deis amháin ar kick séir hit garad. Nis Ciarán Mulhern a ríist. Spás crothan son ag Conor Carson. Nis an lántasí sin McDonagh tris bog amach ag an pass stig léite go maith ag Maigh Eo agus deis go siúd teach boutáin eile. Nis John McManagal os na mistéala go gasláán a bharrig. Aber bhór déanta tar nó ag an dá héamh le seachtaí beag an nús. Mórta stratha ag tosnú an teachtain se chuing a churn ar fálan sa Tránón agus nuair chasan na fórna seo gona bheith céile bailíonn slú a payout in na medise gimmert inis. Brúan son ar bhuió Carín Lo Shelva cumad. Dinta go maith sta cofad an son le Cín Míchéal an plas Cluiche go dtí Dara Joyce. Deis ag Joyce an count on ag tastal. Oh, sár cúlín an son ag Dara Joyce. Obair le déanamh aige fear maithe dhéanamh ach ag deireadh an fear lear Páirc ag aimsiú sár cúlín de bhuió dó in ag an áid inis. Ard cúlín ag Dara Joyce. Mar cíimiid obair le déanamh a críoch agus nasta. Sin ceann sa tristal Haran lína ag an kick taobh lína ag Maigh Eo tócha go mar ach bhúil sé sin na cuine ar na Gaillimh an son agus well ag deireadh an réiteoir ag iarraidh go dóg faoi a ríiste nach raibh sé I bhfad go leor Ceannais agus ag deireadh ag ar an dul Ceannais agus Maigh Eo leis se le bhríist. Idir gá chóir le bhíidir an pass a ríiste seachantá dí Diarmaid Duffy. Tá Maigh Eo ag bogad go maith tús na himar an son is bogad chun tosa go lán cúlí Stephen Cohen an pass fáchan í an tugadí Ciarán Míchéal deis ag Míchéal ach an count son I mithir a héamh na lábh deise agus ar fóríl an cé chance ar stray an son ag Maigh Eo ach iad tá spáint go maith stigs na tosathe agus cóimart anna bheith obair bhór déanta go cinnte ag Andy Moran agus Iarán van Isteach a Colin Boyle agus ar nóna coacháil a Paddy Talley agus Paul Durcan fuair nua ag Maigh Eo ag Anna Simlíana. Leis an kick amach a ríiste ag Conor Flaherty. Count son agus ríist súla winter feich second a Carín leis an Gaillimh teacht amach agus stadéireach ach rion go maith go deireadh. Tríd cofada le Ciarán Mulhern. Deachtartíigh an Gaillimh an fell a bhogadín taobh eile go mar Matthews Barraid an son. Nis Ciarán Mulhern, Captain Tránóna le ceann maith choristeach ag siúd obair le déanamh fear maith dhéanamh ag Maigh Eo chun briseigh Brian Cogger seachún an Gaillimh. Scóraigh tastáil chun iad a hocrú Cillian O'Carín an son. Ceannais dí Shane McGrath deis las mod an stúa ach níor dionn sé tangamháil maith leis an bell agus éas go maith go deireadh Jack Livingston an count san na Chlána agus Maigh Eo chur ar an móthir ceart a ríist. Och nómad Gaillimh a chatta. Gá chulín ag Maigh Eo gan éon scór fós ag an Gaillimh ach Shelf tucha uhan son éas go maith Ciarán Mulhern a ríiste teachtaigh taspáint go más na nómadí luúan sa Carrick tastáil an son agus ag deireadh Fionn McDonagh teachta isteach Ceannais dí Oisin McDonagh ach ag deireadh Maigh Eo déanamh gadíochta an bhaiste an son agus Cluiche ó Ciarán Mulhern agus cílíonn sé sin go dtiuchaigh an kick séir agus an buntáiste ag Maigh Eo. Leis smacht go deas ag Niall Hurley fear Clark Lynn a bhuiris. Leis an lántasí Callahan a teachta amach a ríist. Fear bhealach a deiríonn tá lús ag a bhar céine. Fiach an náir de Iarraidh Gary Owen ag Turling san ád contúirteach tá Míchéal stig ach ag deireadh ar leis an Gaillimh dorn a chur leis agus an count son smacht go deas ag deireadh ag an Gaillimh obair le déanamh ag Matthews Barraid agus ag deireadh bhí tarrant agus stracha dhéanamh ag Cín Míchéal agus an buntáiste Ceannais ag na Gaillimh. Seans maith an son ag Cúba Callahan. Gaillimh fós ag iarraidh sacrú isteach an sa agus nis deis ag Brian Cogger.
Brúan son a teachtó bheo agus ag a deireadh de sin captain Kieran Malai ríist. Mar chara son Kieran Mulherne teachtasteach. Smacht ag a deasa sig an tá trosa ag a Gaillimh agus an fersacúna Cillian O'Currin féhrú. Tá Cluiche cinnte an son díorchó scór an réitóra agus chuna ceart a hurt a Dermot Lyons. Camal sús le ruch na himar an tá na slúte fós a balú seachtan tádí stad na Iarlathe agus slú man tamsa don bblion ochras ar a chuoine cluiche pelle yeiscint dar nó casig na fórna réin le chélas chéad cauta bhauta den stra pelle sig I móthir na trán tachtan se chuing ach tá fánar chuoine bheithansá agus deisianis ag an Gaillimh a gún sa oscailt agus denómad cata Cillian O'Currin tá sé leistigh den stúa Iarach níos túisce agus na rún sé teangaháilúnta leis a bell ba sé iarach an cean san a rórú agus an iarnáil túil a chur ar chlár na scór. Cean san níos fear ó O'Currin cúntas na Gaillimh oscailt an son Gá Cúlín ag Maigh Eo, Cúlín amháin inis ag an Gaillimh thug sé denómad ortha. Sin kick amach le teachtó Jack Livingston ar bhréifí fad go mála sig éic ag a deire Brúan son feic ag an réitóir agus an buntáis tarnáis ag an Gaillimh Cillian O'Currin a ríist a feic an turn around a leistigh Páirc Joyce a caithfeteach teoir chun Daobhlín ag a deire an captain a ríist Malai. Níl imreoir na Gaillimh beidir ag taspáin chomasa Maigh Eo go dtí seo ach deisianis le pas ma Smacht ag a deas agus an Gaillimh tre Shane McGrath ag bogad go maith tríd ag Garrett tríd céimeanna maithatóca McGrath ag a deire agus tá na fórna chorran Obair le déanamh ag scur sé tríd go leor cosmatóirí an son agus McGrath ag chorramú an seo don Gaillimh. Chorram don géad bhauta agus Shane McGrath ag aimsú. Leis an kick a ríist amach le teachtó Jack Livingston. Taobh sa round a ríist aige. Ach an bris a ríist dullar Joe na Gaillimh. Tá cos choiristeach an son gan ceiste Gaillimh Golden. Feic ag an réitóir. Agus díogar níag an Gaillimh ag socrú isteach sa cléithantá. Páirc Joyce a ríist ag siúil an Taobhlín ag caithfeteach na Dróracha. Kick séir ag Cillian O'Currin lasmod an stúa. Agus cíimitan ceansan a ríist brúta chun tosaigh a cos choiristeach an son ag Golden. Agus an kick séir inis le teachta Cillian O'Currin. Iling géir go maith, Cúlín amháin hena. Ach tá an ceansa díreach lasmod an stúa, ní lomhfuil fad go leor contúirta stigeann ach an preba a ríist amach a bhábhar bhuio agus cathal cíomh ní obalta sin na smachtú agus a glan inis ar an frehansaí atá Maigh Eo teach le lús lasrach obair bhain son ag Fenton Kelly leis na fórna chéad Cúlín dómhan sa Tránóna inis Dylan Thornton. Fad na Páirc á taisteann son aige. Thornton fósadal gnáine teacht amach an é stoppa an passamachtaín clíthán hawl ag a deire Stephen Cohn istigh an son a ríist bar gohfuil oscailtí an son Maigh Eo ag lorg kick séir agus tá sé cá ag a deire. Ríist dechartaí an son ag an Gaillimh nuair a bhrisin Maigh Eo chun caiim mar son le luas iad a smachtú agus fear tarringa siar a ríist agus cílann sin go mbeidh kick séir éasca go mála teacht ag Maigh Eo. Liam Golden a teachtaín Taobhlín an son agus Corla, nó Corlaich, níl me cinnta, is loch a Corlaich, ní Corlaich a Corla tá á chur ar an son. Ach an kick séir níos tá háchtaí ag an Maigh Eo agus deise go siúd inis dul Cúlín chun na maithas a ríist. Trí nó déag le catan sá. Cean san ibrthe tríd agus tá sé go snasta. Harann seastanán an son ag Maigh Eo. Trí an aige dó. Agus, well, Niall Hurley ag aimsú, ceann maithan son dóibh. Sin kick amach a ríist na Conor Flaherty. Go leor imreoirig boga os a chomach go dtí sé dín taobh sa martá déanta. Ó smacht a go hálaigh an son ag Jack O'Neill in ordas na Franca cúg sé sellh púte agus an Gaillimh teacht a ríist. Obair bhain, cléigh fiosú dechartaí an son
An kick taobh lína go deireadh a dul a bhábhar bhuio Gaillimh ag Aragónt an son leis an son an bhí an muir dír cinach leis an action an son agus Maigh Eo Tráchtaire scóráil ísisiil go maith a cluiche tanmhach Eber chun toscan son Cluiche tarrant beagán an son híimiis Jack Carney ach an Spórt crutha leistigh ag Dylan Thornton an Count Currishís fán rathair an pass a go deireadh gúil an crúig fight an son a go deireadh ag Niall Hurley níl sé curtha as rucht ná é agus stad éire ar nascadí Cian Míchéal. An Domhnaigh ag fiosú inis, sucra go maith, Shelf smacht ag Nathan Moran, Love an Ordigan Raitor buntáiste tucha deisir cúlín ag Cathal Cíomhnaigh, níl sé ag tucha sé ar nas, bhí an Love an Ordigan son ag an Raitor agus be kick séir eile le teacht ag Niall Hurley. Clé goscailt beagán inis, Lús Maffé, agus an Raitor inis ag Lurg na Pella. Sean kick séir le teacht go Maigh Eo. Some go bhog siad an cansa, fé Cian Míchéal. Déanna go dain, agus bhfuil tá sé ar imime an stúan sa. Well, tá sé bog a las mud inis, so iirecht ar gá faointe inis le teacht ó Maigh Eo agus ag Cian Míchéal. Leis a gitóg, iirecht maith an cansan ag taistil ach ag go deireadh casta ar thaobh na lámh deise agus ar fóríl níl anna an tarna counter stray ach ar clár na scór Maigh Eo díreach lena gaincín chun ceangan sa 3-2. Rís tá flairtí gleithránach go leis na kickin amach. Han sé dín taobh sa go deireanach agus glóir marthirí Cluiche cúinge san gurban sa thucha sé rís mar tá déanta. Smacht go as an son ag Dylan Thornton, rein goálacha a maithe feite ón Domhnaigh agus Maigh Eo inis agus Jack Carney. Pass sin dulta glán ar stray agus éasca go maith an son ag Conor Carson teacht amach. Ríist an lántasaí an son ó sin MacDonagh teacht amach ó Naomh Anna litir mór. Pass Cluiche tá sé glóir Cillian O'Curreen na fíor Gaillimh an son ag Iarlath brúla chéile bhfuil Cluiche an son tágadain. Bhí lámh ar an drim agus cílíonn sé sin go méid kick séir le teacht ag an Gaillimh agus O'Curreen a dhéanamh semach a thug an cansa ríist. Well, some go will Ciarán Mulhern-gléite chun tosaigh an cansa tágadain. Deis na fórna chothar múrís an clogurrá seach nóid díga tá catan sa in túm dá ghúling. Arach nó das I lár mianar. Blian nua pella ósar góir. Agus tá cinnte bhfuil an Domhnaigh ag lurg le haistear sách fada de bheithe cá seo chuún iirecht inis. Ag an Gaillimh agus tá sé sin slán go maith an son ag Ciarán Mulhern fórna chothar múrís. Corrum den tarn of out an sa. Cadéin deis ar cúil in áir ag ceachtartas na fórna good ag as an son ag Jack O'Neill agus lús in eis ag an Gaillimh beidir go Jack ag an cúlómh in eis fion MacDonagh ag Garrett Street an pass trasna agus Creekna ag oisín MacDonagh a bhí sé an ád ceart ag an am ceart bhí mé díreach árán nach raibh seans ar cúil ag ceachtartas na fórna ach ón gic amach Shelf bút an son go snasta ag an Gaillimh Ibrahim Tríd agus ar imime Carnóga an lántasaí a fannacht in san ád ceart agus Creekna go snasta isteach sa líontán pass Cluiche agus oisín MacDonagh san ád ceart ag an am ceart an Gaillimh gafanis cúil glán chun na maithas an sa ar cúil an sonnacha. Leis bhfuil freigra ó Maigh Eo tá Spórt chun toscaiste an sonnacha. Smacht go deas ag Cuba Callahan fós a dul. Rowna ag deireadh ná dul ar nastín fear leir Páirc atá Spás fears an reisceall leis Howland son ag Cian Míchéal ach tá cansan ag casa agus ag deireadh iirecht cúig féidir agus dahad tháinig sé de lámh an chosan tóran son ní aon tín Ciarán Maigh le cinenne an bhéir istigh ach bhí an muir ag deireadh sásta gur cúig féidir agus dahad agus an cléanis ag oscail go cintan sa. Oisín MacDonagh le cúil maithan son agus well an Gaillimh rásásta ag teachtaseach díogarníigh sa cluiche agus tá an cúlbáiris gléite chun tosaigh Jack Livingston mar dhéanaan an cúlbáirí go mion minic sa fel inis an nós tosnathe le clochsta nátha clia ach déanaan siad
a bheag nu bhór chud bhacha is é agus stad áir seo. Sa bhithú nómad atá míid, cúil agus trí cúlín ag an ngalamh, trí cúlín inis ag muoach tá deis. Inis ón cúvéidir agus stahead ag Livingston an bhearne sin a leidú, agus freigra beidir ar an cúla tá dúra géaltar Daobh leis an das óg an ceanton ordathe, agus ordathe go maithanson ag Livingston, an bhearne ar Ashley Péire, agus cúvéidir agus stahead má tócanson ag an cúlpáire. Leis an dáhéamh chorm go magadí se chuoine caiith turbheith go antá, ní hé go raimín go dtí ann breise go máid thomid chorm ag tuir na himrathe is kicking Eric a bheith ann ag deire má Harlín sé sin agus cáfis bíon drama golóir nuair casan na fórna se gona bhí chéile fihan ómad glan caite. An galamh a ríiste teachtain réchas na seolta treis an cúil sin ag Fionn McDonagh nó ag Oisín McDonagh agus a ríist glúiseacht má le cúpla nómad nús ó Iarn Páirc Jason sa leis Ciarán Mulhern chud mhór seileamh go siút sa chéad lehananta a siad sásta leis an taspáintas dar nó be go leor as a lads óga se ggéire go bheits a cúigartí ag tosig don chéadhhaid an comórta strahan teachtain seachún a rí Shane McGrath ar neis an tutí Ryan Roach agus an Cosanton son go maithigh Maigh Eo an ag ligandómh teachtain mórrán ach tá ceann maith ibrithe tríd a ríist agus cúpla pasúntaach seo chun Brian Cogger a gar tríd a ríist be goil deisir cúil eile ó stop ar lína níl Críicne go deir a bhí sé stop é céadúir an cúlbáire a chunig an prabbe agus an líród amach a ríist agus bhí deisir an tarnaíocht an son ag an ngálamh Críicne sa líontáin an tarna cúil in imime cúpla nómad agus sé Brian Cogger a fuair an cúil sin ag a deiridómh rá cúil inis an ngálamh mar cíime a ríist stop é céadúir Gina cúlbáire go maithanson ó iireachta Cillian O'Charín agus ag a deireadh an áit ceart a ríist fhí Brian Cogger rá chúla inis ag an ngálamh agus a gcuidse méidthant a 2-3 in nád a cethair. Tá beagán de bhuairt beidir ó thaobh lán cúil bhuio istigh agus na galamh ag inis ag feabhsú go cinnte. Na galamh a teachta ríist. Treis denómad ag an tús gan éon scór tá na búta sí scórála aimsethe go cinnte le cúd nómad an nús agus an dá chúl aimsethe. A bur bhain sanna Ciarán Mulhern a ríist. Carrick Tastáil. Leis an ceantan ag Matthew Sparade. Brúta siar tá na galamh ag an trosá. A tá cóir isteach an deir an réitóir agus an adóg séad i bharmhar na galamh. Be Páirc Jace brásás leis an taspáintas. Le cúig nómad an nús Oisín McDonagh agus Brian Cogger le rá cúil madóibh. Ceantan ag sciúra agus ag a deir cic taobh lína bhábhar bhuio. Cathal cíomhnaí a dulcan sin na hógant. Ach treis túsreasúnta maithigh Maigh Eo i ciúnathe le den ómad an nús. Nis Cian Míchéal, Ceannaireacht ag tastáil rih an brise. Tríd an son go dtí Sam Callahan. Callahan a gar tríd an son agus pas Cluiche go dtí Niall Hurley for sé cúlín ó chic séireach sciúr sé sin de hiúis na bróga agus an tríú iirta inis tá mithir stré an son ag Maigh Eo fallan an scór mar bhí 2-3 le nád a cethair. Leis cúpla onadí a taobhú de Maigh Eo. Ríist curcuig na galamh feabhsathe an stíl agus na ruchna tá déanta na denómad a nús a bhfad níos fearr agus í contúirte cinnte ní le beirt fága stigan san rimime le Cearnóga ach tá Oisín McDonagh agus Fionn McDonagh anna contúirteach nuair bhíonn seileamh isteach an son. Galamh a teachta ríist, ceansa treis sciúra thar go hainge a chalíos fechan son tá Ryan Roach sínta agus bharmhar na galamh a thugadh an ceansan a ríist. Leis an ceantan Shane McGrath, tríd go dtí Ciarán Mulhern a ríist go leor seileamh go siúd in san chéad lehananta. Jack O'Neill a ríist a chum an Naomh Séamus.
Tráchtaire Carút a Shane McGrath ríist. Gaillimh Mahori Céad Leatray Shimmer Gamad and Gaillimh. Corey Masna Dossa Shachung ríistid. Oshin MacDonagh Fairyaim Shgun Chéad Cool Dove. The Cluiche Stachs the Lord who saw Let in the Park and Tugus Fionn MacDonagh ish. Carrick Tastal agus and Carrer and Dave Howell. Tishkat an Vahig na Tossa hun Gaillimh cé not leve. Gan ein Iarlath Gáfuin to Gadisha, Tránóna Istadna Iarlath. Ag Dóhan am a fósta dul. Oshin MacDonagh ríist. Gadi Brian Cogger and Verti Yamshid na Cool. Passali Caelan's on. Cogger ríist. In Moran Tachiat and Tevsod and Páirc. Gadera, Carrer Tacht agus Anashi Jack O'Neill. Shell of initial Nocha second Marshall Gaillimh. Gan ein Dulchan Kai more Genta. Hernash Tashi Dul. Conor Carson. Spás agus Gotosa Cornish. Then Gaillimh Garrett Treed. Rimla Caranoga Shikta Killian O'Careen. O'Careen ish Takamach and Kents on the Smackdo. Ilin Gergamach, Queen of Shetard Fay. Gadera Hernashi Shane McGrath. Spás Lawrence on Godin and Jory and son and Akili Kieran Malai. Tara Shefe, Ira Ga, Fuinte, Tard Fay, Gaillimh Shoe, Agus Tal Kate Can Feckan Sotranona, on Captain Gaillimh Shoe, Agus Sar Irkan son, Kieran Malai, Agus and Gaillimh Glan and Uchtern Ishgastacha. Shot Gulin and Esher and Forna. Sar Irt Ga, Fuinte, Kieran Malai. Beg Páirc Joyce bra sásta dal seachtas na seomí festas má an cuasaí mar atá. An Gaillimh ríist tá Maigh Eo tre sleanú amachchas a gléthe de ceathrú na mar sin, beir go deach deistómh inis, tháinig an scór dearnach dómh sé nómad ó hen, ach tá ceannaigh tastáil go dó sin isis agus táte Calí Siúráltan son, Cín Míchéal brúta chun talún, agus kick séir éasca go má dhearfáil le teachta isis Maigh Eo. Scór na ag tastáil. Sin fear céine Míchéal hógaigh, as na dámhéidig. Leis go tóg. Agus chuirc sé seo chá chúl glán idir na fórna an counsá teoirithe agus leistigh den cúla. Ceilmaitheann sanna Cín Míchéal an cé ceanna go siútránóna. Bhearna Hernash go dtí an dá chúl sin. Kickoff ríist le teacht Conor Flaherty. Truc an ómad an taobh go dtí hín na cuairteas réamh stratha seo. Má se trí ómad atá fácha in san chéadla. Dearbh leis go amach son. A ríist an count a Hernash an Gaillimh beagnach fut Hernash Maigh Eo tág a deire agus obair bhain trosa ag Fenton Kelly. Ibre Treed go dtí Cuba Callahan. Berta Girigay stop on son tá Brewer. I get there, Shaxalor, Todd Dylan Thornton, a Girigay Smackdo, oh, for she, Bwilla Mahanson, a ton Brisha reached, again, Gaillimh, because Peter will Desher, Cool Ellenson, Desh, oh, Sabalun, Tagonson, like Jack Livingston, Erickson, Sonning MacDonagh, I get there, Illing Ger, Gamag, Fionn MacDonagh, Ton Coolin, on son of Tal Farvey, oh, Shinta, Aga Shinta, Gamahanson, and scoring get there, again, Gaillimh, Agus, Fionn MacDonagh. Ach, well, Maigh Eo níl siad peach sásta gur ligeach den nimmert leanúnta raig an tá agus Thornton sínta agus sínta go maithan son ach an scóir go Derek Fionn MacDonagh. Ach a ríist bhí oscailtaí an son agus deiscéadúir ar chúl ach a ríist Jack Livingston a déanamh go maithan ceann son a stoppa agus ahrún son ar éir an faoi ó ifir a feic cahar. Paul Toy tacht seach in an Cuba Callahan agus tá fear leir Páirc fós sínt an son sin Dylan Thornton for sé buile maithan son agus is dólam go méid gád in ag a deile thug na seachan so chomá Fergal Boland ag taobhúla teachta seach chomá. Tá deir déanta ag Dylan Thornton so Tránóna sé. 20 Shane McGlinchey replaces number 9 Matthias Barrett and number 25 Robert Finnerty replaces number 15 Cillian O'Careen. Tá sé ahrú déanta chumá Rob Finnerty isteagar ar na Gaillimh agus Cillian O'Careen amá agus fágan comata Matthews Barraid agus substitution of the male team number 26 Shane Fergal Boland is singing on Dylan Thornton for Thornton sunk mahan son agus
ag creaite go maith teachta seachtaí an taobh an tá. Nómh Dermot go Naomh beag nómh na ggóla chur leis an chéad leathan tá agus ahradínta ag an dó haven tá ag Andy Moran agus ag Páirc Joyce. Ach an scór ag a deire ag Fionn Mac Donncha agus an Gaillimh. Agus I brásás do mar cheas an cuasaí. Gortú an son ag chuir Steachar Dylan Thornton. Rá nómad dúrcha me hen Ardenson. Rá nómad am cútah gorta. Má se rá nómad na chur leis an chéad leathan tá. Rála Maigh Eo scór a chaimsú. Tháinig sé McGlinchey isteach chumá réalta thuama chumá ian na Gaillimhe agus an count an bhábhar Maigh Eo ní 18 Páirc Joyce ag trid de gachar do mahanson agus Maigh Eo inis ag glóric scóirh leathaim Sam Callanan Carrick Tastalanson agus Cian Míchéal istigh carú leis Crut Maigh Eo beidir gan bheith úntaach le den ómad an ús na mar sin pas níidir níos fearcha cinnte agus an son an dá chúla an Gaillimh an difríocht atragadí an lábh Nordigan réiteóir buntáiste tucha agus beag de fantáiste tansa beidir go tuigh ní dhéananig ag deire léitar nasin san go cliste ag an réiteóir sin I Drisleáin a Russ cumáin agus iirecht scóir inis scóir hastíí Nómh Maigh Eo an áíire leis tá an fellile tastála Maigh Eo agus dígur ní go teachtamach an son go dtí an ionadí tháinig isteach sna Paul Tuaim tá sé chun dul lasmod an stúa má se rá feinte atáigh chun an bhearna sin a leidú rih leathaim tá an chéad nómad istigh tá sé dúrchaiste gur a Páirc má se tá stáil maithir an tá cean son ag taistil well míán down an son an cúla búilte agus éasca go deirg Michael Mahanna sin a smachtú agus a chlána don Gaillimh. Dó séil an áda cuaig. 7 gúlí idir na fórna agus cinnte go réid Joyce a bheith níos sásta héamh banistíochta iad an Cluiche san feiceag an réiteóir agus Brian Cogger arís tá cluiche céad lethe imirthe den scoithe siúd an sa tránóna tá sin cumád a thróád ag an Gaillimh agus an céad saoirle teacht ag Maigh Eo. Leis an lech secondí fácathe agus deisiúáin déanach eile má se ag Maigh Eo fearras mar sin na leidú písín san le an adóg lehama sé antá. Well, is gan é ágan fé Jack Livingston fuair sé cúlín amháin ó chic cúghéidir agus stahad agus gar go mad an spotta seo má se beag cóirí sort an kick árthe seo aige agus seansan is iirecht gá feinte a hastíí Nómh Maigh Eo in áíire an dóchas ag an tartómh dalisteach ag an rise. Slua olmhór ballhisteach an tá tránóna. Livingston tógant chud ama, Dennis Macar be seo action deirg an chéad lethe tá sé seo. Seorá míán tarnicán treis an cúla bhúla sin rá chic séras I céalaigh Maigh Eo an cúla é buchant leis an dá iirecht ach tá adóg lehama sétansá in Stadne Virle Hejum ag an réiteóir Derek Lyons sin na Gaillimh go bheith brásás a dul seach ag an rise rá chúla chosúd Oisín Mac Donncha leis a géad count Cian Míchéal leis an tarna count a cílín go bhfuil 7 gúlín idir na fórnansá ag an rise scór lehamansa dóir sé ag an Gaillimh cúig cúlín ag Maigh Eo fanigíling buchfeintín chéad lethe teacht agus action ile an tarna le gan bhail. Gatas agus an Gaillimh tre Shane McGrath ag boga go má tríd ag gara tríd céim na maithtóca McGrath go deire agus tána fórna chom Umar le déanamh agus lús an eiste an Gaillimh beidir go teach ag an cúlómh an is Fionn Mac Donncha ag gara tríd an pass trasna agus críicna ag Oisín Mac Donncha bhí sé an ád ceart leis an dasóg an count an ordathe agus ordathe go maithan ag Livingston an fiordathe an eistí péire couple of passes to Chuckle. Brian Cogger a Garrett Treat, a reach for the goal. Desher Coolella. Oh, stop Lena Neal. Creek Negator Vishe, stop a Kedor and Cool Kieran Malai. Tara Shefe, Ira Go, Fuinte, a Tart Fe, a Gaim Shoe, August Tall Kate Count Feckan Sotranona, on Captain a Gaim Shoe.
San Chéadla an so do bhuio tá Maigh Cintanis go meisi glór túsmán céad den ó medalla Harva táchtach dómh tar nó na fórna réin le casa gona Míchéal is stad an fíorsigh de dánach se chuúing sa chéad bhaid an go mórta stratha ach tugann sé momentum agus buntáist éigean ar bhún tú ar do chórsanna go háir nuair chuoiníonn tú na caihanna bhí ag na fórna seo gona Míchéal thar na blianta Maigh agus anna Gaillimh tar nó go héobh comórtas connachta bhfuil sa le Páirc canis beag Maigh taisteiltí London agus an son casach na bútóirí le Roscommán na Nuairach agus an son taobh le slígachas lítrim le chéile céadúir agus na bútóirí leis an Gaillimh sa cléthe lecanis ceantar catisteach agus Maigh is ag iarraidh tús amach chuir leis an tarna lehansá Ibre tríd go maith an son go dtí Paul Tuaim tháinig isteach le cúd nómad fáchas i chéadla Ba sé glór cúpla scór luach an son can iad a hocrú ar neistí Fergal Boland Nis Cathal Cíomhnaigh Gaillimh ag fearr amach Cíomhnaigh arís leis an tarn iirt bhí sé cuioinmh tart fé scór ag a deireadh treis teachtamach arís tí Fergal Boland agus an móim mar seanseáilta dín taobh hawl Tro an nómad ar nó an taobh a bhíon ansá agus caiig tarmh a going ansá ach ní bheith géine an breise ach cicin éiricha más gá I ling here go maith an son ag Maigh agus tá sé sin sláánathe go maith ardcúlín an son agus tús maith ag an Darla agus é sin ag Paul Tuaim Higgin agus Boland ar nó le taithí maith Fear na leite go dtí sé Nis sin cic amach le teachta Conor Flaherty Dáchúil sin tháinig sa chéadla ag go sin Macdonacha agus Brian Cogger an difriad go fóil atara an green a taachtamach an isiad an túm Smacht go deas ag Cian Hernan ach ag a deire Tá hiarnán stoppathe mar go bhfuil Cluiche feicithe an son nó tá gortú chuirteach ar arbhuió tá Andy Moran ag leabhart le Colin Boyle an son beidir cuioineh ar cúpla ahrú eile dhéanamh agus dearhan go mbeidh athra go leor an san tarna leithantá ag an dá thaobh Chorláis fós a chur ar arbhuió Sin réiteoir ag fannachadí go bhfuil Ceannais ar na cosa go Merigach ar náis ar na cosa an dochtúir sásta stola mé go deire agus an cic le teacht I bhharmhar na Gaillimh a ríist Ciaran Maigh fuair sé anna chúlín dómh sa chéadla Green and Ish na Súlar an chuid imreóireacht tá Shilibh smachta an son go deas agus ar náis a ríist a Ciaran Mulhern ach dín taobh hawla hain sé Brian Cogger ríist a teach seachans an immert an taobh sátá Ciaran nó Cian ó Hiarnán má raunín sé teach chuige ach ag a deire sás le Shane McGlinchey an Felix Scura agus ag a deire smacht go deas ag Brian Cogger Cléim a haimar go siúd Ba sé sanamiad ceaping de áit in san cuairtíag tosig an tachtan se chuing. Ríist Cian ó Hiarnán. Rana leistigh agus sinna Shane McGrath tataseach ilín géir go má lágíirt ag a deire sciirsead an bhróg an céad iirecht in Mactar Stréig an Gaillimh ach seans má cailt an son. Cúlín óán feice go dtí seo sa tarna leis na teacht ó bhuió agus ag Paul Tuaim ach an cic amach an isis le teacht ó Jack Livingston Mar thuaigh brú chun tosaigh Ríist an ceann sa smachta go deas ag Maigh Eo agus Fergal Boland treis difriad dhéanamh an ar tháinig isteach cinnte Táchtach do bhuiónis cúpla scóir eile gáil go luach sa tarna le stracha an son gan cheist ó scóir an réitóra san buntáiste Ceannais ag Maigh Eo. Má tógant leis go áirithe Iarlath ar dhá faointe go héon ceannach tastáil bhuió agus tá se ón go tógan ceann son ag taistil agus tá sé ige
Well, hí me sigur sé las mod an stúa agus gur gáfuinte gur cóirse tá dáfuinte me ard an son ag cí Míchéal ní ar bhéon ceist fé bhí sé las mod an stúa agus go má las moie agus iirecht eile maithan son a ríist ag Maigh Eo ag Tráchtaire in san cluiche díag ar níag an son agus in isní leatra Ceiricúlín athrainn an cluiche go mar. Dó Séil an ádathach ní léon scór fós a tarna le an Gaillimh agus cúgnóid Gaillimh a caite. Maigh Eo ríist lús an taón mrise go cinnte oscailtí an san na Gaillimh teach trasna díthealamh níla go deire iirecht ar scór ilinn géir agus géir go maith agus tá sé caithfidh go deire tá siad feabhsa go mór go cinnte in san tarna le ní léon ceist fé agus scór maith an son ag Maigh Eo agus Míchéal ag feabhsú go cinnte dóibh. Leis sin trí scór as a chéile ag Maigh Eo. Dó Séil an Domhnaigh. Kick amach a ríiste Conor Flaherty. Ach an Cluiche an son dúireach feic ag an réiteoir agus an brise bhábhar na Gaillimh. Scór ag tastáil. Brúch an toscan son tá Cian O'Haranan. Deachtartaí an son ag fionmachtánacha sin na smachtúil tá sé gaithe deire Shane McLean Ceannais. Lámh an ard an réiteoir rialann fantáiste dhimmart an son. Ní léon fantáiste fós beidir go dtiucha gnis agus iirecht ag teachtó Kieran Maigh an captéanach an Canson go bocht ar dheis ach tucha sé ar agus beag deis a ríist an son. Ag an Gaillimh. And number 17, Owen McGrain, replaced number 2, Liam Golden. Gair sé fan son na hatha Owen McGrail le stigan an Liam Golden agus Tom Lydon na stigan an Fenton Kelly ag an mrise chá ahrúile dintan son ag Andy Moran agus Iarlath van Isteach ag an kick séir le teacht agus scór hastín ón Gaillimh ní léon ceann ón mrise tá an ceann son ag taistil ag Oisín MacDonagh ag taistil agus tá sé ige éon foiointeáin Eo sé ach gach ceann ag stáil agus stad seo dó seachtain isle an Domhnaigh scór maithan son ag an lán tosaí. Ceann a hastig ón Gaillimh. Seach nómad glán caite in san tarna le hansá. Ceann a ríiste bhábhar bhuaí ó tá siad feabhsa ón mrise go cinnte spás ag oscailt ag Jack Carney. Carney fós a dul an pasta go lasma deis an son a ríiste ag Fergal Boland agus tá sé sinna bhad níos fearr ó thaobh Maigh Eo de cuairmart úntaach agus scór maithe go deire ag Fergal Boland. Number 19, Jack Glenn, replaces number 3, Sean Mulcairn. Ahrúile dintan son ag an Gaillimh Sean Mhail Kieran ó bhfuil an áring a fágant agus Jack Glynn ó bhaile clár na Gaillimh a teachtasteach. Dó seacht le nád a de agus cúlglán a ríist idir na fórn an tá. Ach a ríist Maigh Eo feabhsa go cinnte ón mrise. Ard a haon siad. Ceann son ag prab a Haran lína agus a bharbhar na Gaillimh a bheith. Ríist na Gaillimh a teacht agus spás in san taobh Howland son. An obair cosint le déanamh inis ag Maigh Eo. Degraibh chuir an FPD atá buaite ag an Gaillimh 8 ag Maigh Eo. Ba sé spéisiúil cé crocha gló crán na bliana seo agus Cluiche le céalta stigan son ag Maigh Eo. Tar sé sin deis éasca go maith an Gaillimh. Agus Oisín MacDonagh a hena féin treis teachtamach an fellan na lámh aige héna aimse ag an lán tosaí go dtí seo agus deis éasca go maith díreach os cór an cúla na sé ríist. MacDonagh díreach os cór an cúl leis an dasóg slán go maith aige héna dó an ag an lán tosaí. Níos a hochtíad an Gaillimh hí gafa Ceiricúlín chun ceann a ríist.
Gamach Jack Livingston. Taves so round her each to get. Counts on Gwyneth Gamach son and Cian Hernan. Páirc Tastal, Stachs the Lore, Oberle Denvan, Brishig Derek, Phil McDonagh. Ibrahim Treed, Brewer Fada Nisher, Cussentori Vuyoic, Schlaunu Harnash, Boland, and Carew and Son Kama. Obervad Dentiga Shud, Marcholu Dertoftin McDonagh. Dakrati of Tospos, Shix the Lore, against Chancing Muyo, Chakta Macarisht. Doa Hocht, her Clorna scoring and Gaillimh, not a day. Ag Muyo, against Chakta Macanson to Sam Callanan. Was na Stefan ag Amélan Óha. Páirc Tachtan son ag Jack Carney. Can guard Gamach. Agus reached and Love and Ordigan Raitor Buntosh Tarrant. Better go Jukic Eric their score. Agus tá sé sin ó Míchéal tá sé ige Tágadain. Tá Cian Míchéal is stigla sin Gamach Seán óna. Agus Raitor anna Cluiche Gamach and Raitor. Carna her national reached in Coolawall. James Carr replaces number 10, Gerard Duffy. James Carr sticking on it Duffy and Taharu and son. Only Lynn James Carr, Aaron Glower Gwinga, to Frank Irwin, she's like Fihado, Kakwa Laharu Denton son, Ryan Lishan Farrett, Lishan Glace, Meda Hagoha, Fog in the Park and son, to Dermot Duffy. Agus Yennefigan Dawhaven so no my dear Kata how cool Glan is Scarut Navor no Nicalen so Stad Nevir Gleb Pellet Trish Tanava Kamagadisha Immerhori Strachasicale so Rohan again fell at an Council Smacht to Gamahan son Nathan Moran Agus Muyo Aaron Moher reached Paul Towie Tarrington Yancy and son another Vacan Ray Torre Deshan's on like Tom Lydon, Agus Shinning at her, tries Turlin Garrett, a Shakti Love, a Connor Flaherty, Agus Fuishvish and Gaillimh. Per Shackinson, Hill Mishak, and Raitor Liganton and Murtala Oh, Míchéal is Sheen to look out too. Agus Corlish, Tastolo Naskrit, Rasha Trisha Himmert, Anna Vagadisha, Tranona. Ach, Gortunish, Tráchtaire. Cluiche Castalo Kin Míchéal to Ahruel Vajenton son Charlie Power Vorna Cha Canuck na Páirc le Tráchtaire in honored Ryan Roach or Nick Oliver. Substitution with team number 24 Charlie Power replaces number 8 Ryan Roach. Ahruel Vajenton Desh Darnones to Comortish Rave Strahasa like a lower Immerhori Tráchtaire in Immert Shinahastin on Dawhave. Agus see the Prapol and Comorta Strahaveg a Tosnu beg and Dawhave Shahan Archicale reached Sugar Vover na Tran Tachtan Shakuing. Ach beg Africa Kinto Have Keveg a Tosnu Gus Marshin. A Galore Immerhori Girig Love a Choranor de Tranona Dulavaim and the Forna van Stierte Agus couple of Faklet Dul Shaka Cluiche Fergal Poland and son. Agus Dinshmakul Adam Barrett the Tachta Choma. Farrella Ovio Cashin Farka Augand Gorton son Shine Cian Míchéal agus Shine better preview or horror Vuyo Katisha Tranona She Adam Barrett at Takashak and Chud Ach Cian Míchéal Trish Sor Katisha Fog in the Park and Lachakair Aaron Gown and son in Shin doing the Wilshire Gorton Adam Barrett replaces number 13 Cian Míchéal. America Kama Hataf Shakni, Listigaman Kakosha in Actionella in Sinimerton son. Agus Míchéal Fog in the Park and so Stad Nevir La Shachunganish Flaherty Hernash. Do Hucklan on the Hindiag, Muyo Fiausa Kintis Tarnala, Dohna Yen of a Gaillimh Can and Clor score a Kamada Dol. He'd force ein Hul Clan Hunkaing. Oberle van Sonach smacht gedask in Gaillimh. Die Phil McDonagh. Páirc Tastal agus sin Tachtan son o Rob Finnerty. Tahi Mahig Shud.
agus ag deire Robert Finnerty a ríis leis an gitóg an countsa seolta agus nasta Haran Trasnán bhí obair le déanamh chun an countsa na chinú ach taithí maith Rob Finnerty agus bhearna sin tamachtaí ceithre chulín a ríist. Scór mahansan ag Rob Finnerty. Lashley tríd an tarna le. Abaríist I bhábhar na Gaillimh, smacht go asanson. Tá siad tris feabhsúla nómha na ggó. Fionn MacDonagh a ríist ag tá Spáint go maith. A héana agus osin MacDonagh déanamh go maith an Gaillimh sa Tráchtaire inis spás ó sa chóir amach Ciaran Maigh. Sin an captain ó chur finne. Agus deis ríist an son I Cillian Mulhern. Sleanathe tríd an son agus bhfuil an cúlín aige tágadain. Aber bhahan son am asna dosa ag an Gaillimh. Tarna cúlín a Ciaran Mulhern. Agus brad na súlan bhearna sin sin tar ríist I cúlín. Ceannais chur an FBD chonachta 2026 agus ag an stadse an Gaillimh an áidfach é bhuachant ach tá am go leor le dul. Ceann ag sciorthar go hainge clúdach má thnaisian san ag an Gaillimh agus a teachtamach tá Jacqueline ó bhaile clár na Gaillimh. Bontáistá tart agus lámh an ard ar fad an san ag Maigh Eo agus an kick séir gan cheistin san ag an Gaillimh. Ríist aber bhaith an Gaillimh stig agus Brian Cogger tá Spáint go maith an tús Páirc tastáil áfach an cara ó Ciaran Mulhern pas stig chuige an bhirrta coibrú go maith Míchéal go deire a chalísin san feiceigh an réiteoir agus sin le tacht go bhábhar Maigh Eo. Má se cúlín idir na fórna Páirc an Crokick an sá tá cúlín eachtra agus sin ar sé nómadí go le isteach sa tarna lehansá. Tro an nómad an taobh cuoinnig, Clownig Livingston ar bhúil sin countson ach tá fad go leor leis ach na Gaillimh ag go ríist an uachtar an son agus Jack O'Neill. Go dtí Maigh an captain. Páirc Joyce a cuioineh ar ahrú na ggóilíon of Ceannais. Go dtí Fionn MacDonagh. Well, tá sé siúrálta féhrú stig ach an réiteoir ag a deire treis an adóga héide agus an kick séir le teachta bhábhar na Gaillimh. An paint bán taringthe agus an lína taringthe son ag a deire tá ag go dtíreach inis an spotanach féidir dul Harris agus deis le teachta inis. Ag an Gaillimh agus ag Robert Finnerty cúlín óán ó nimmirtige. Sin gitóba sé géireach an ceann a rórú Haran Trasnán. Cuoinnig nach bhfuil Matthew Thompson ar fáil don Gaillimh go dtí lár an tarraigh tá an ceann go bocht. Ar yes agus ar fóríl go dtí Berkeley, California tá sé mithe stadéir an Maclean óg bhí sé gimmar go measna cluichí réamh chomórtais. Ach cailúnta seahead an chomórtas straithe an Gaillimh ach tá mé cinnte go mis ar náis in am an chátar na lein an chomórtas críomha agus sin an am cinúnach in áíre. Tá an Gaillimh ag iarraigh Límo Cníle ón spidéile tharraingteach agus chomáile sin dara bar go muna bheá an bhainisteir mar se am cluiche tharatómh siúd don dos éanam mod mar sin atá fáchan sa. Agus Páirc Brian Cogger. Mas a cléma immerthe Cogger so John Owen agus Límo Cníle istig in nonad Shane McGrath. Má se am thar Páirc ag an mirt son. Cléthe bhainisteúin is a hastín ó Gaillimh. Ceithre cúlín chun tosig. Nó cúlín me ceirte do marrá. Dó Dylan on Haintiag. Temporary substitution of number 18 Colin Lynch replaced number 7 Cathal Keefe. Agus ahrú sealadh a Ceannais son dint an Maigh Eo agus scór na Castal an Council Harnash di Adam Barrett squealing sé féach ag a deire tá sé sin go bocht
Fóill ní leanach an carúcan tá stré ar fad ach tá na scóir a níos mó tastáil ó Maigh Eo agus stad seo. Leis an kick amach le teacht ó Conor Flaherty. Dó del an ád héntí an sa. Den ómad a Naomh fáca agus péimiid am cútah gortathe cheadóig an réitóir an sa. Shellah ar náise go Maigh Eo an láh an áirdig an réitóir. Duchartaí teacht amach an son. Ag Maigh Eo agus ag Nathan Mórnach ag an deisicha teacht báutháin eile ag an taobh howlatá siad. Shanson son ag Jack Carney ag Laura Gá feinte bhfuil séige tágadain ard scór an son ag Jack Carney agus orla déanamh an sonach ag a deir lasmod an stúa ceanna hastig agus a brabna súl an bhearna ar náistí trí cúlín. Na scach Shellah cótácht ag a stad se ar náiste an Gaillimh. Trí cúlín idir na fórna an tá. Chun tosaigh an son, tá Michael Món treis teacht ó bhaid Cuiling, Carrick tastáil, tá Strach agus Tarrant tá dhéanamh an son ag a deire agus well tá an kick séir gnóthathe agus tailte go maith an gosantóir dhéann sé obair fahan son fad na Páirc a taistelathe ach tá an kick séir níos a háchtaí a ríist ag an Gaillimh agus Rob Finnerty ó bhór na teach nach na cathrach agus an líne tarring a ríist an son ag an réitóir sna Dermot Lyons ó chuman Naomh cuimhín sa Chuisleán riamhach I Ross Cumáin. Is trí cúlí natrar ní dada sin na gluiche Helen Leonov. Robert Finnerty leis a gitóg illing géir go má an ceann son cowmaríis ar an taobh sá agus an tríú iirecht tá mithir stré ag an Gaillimh go dtí seo buntáiste fós ar clár na scóracha. A cúpla scór má aimseil tamlín an ús ag Maigh Eo tá siad fós in san Imerton sa. Kick amach ag Jack Livingston. Garrett a héin sé go dtí Fenton Kelly. Agus ní gorák sé siúd an far, cai bhfuil sé ar náis, but tá sé sin tar ríiste is gortathe, ní bhfad eile bheith sé mo thar Páirc, agus sinis an brisig Jack Carney, fuair sin scór dearnatómh, gá faointe den scó. Queen of Corráise, Corráise san ag tastáil as an rairc ó Arbh Maigh Eo, an brise stig léite go má ag an Gaillimh atá an fel caiilte agus an fel a dul ó chuine go duine stig, den mar sem macúil sé ar náis. Ag Charlie Power agus deis ag an Gaillimh ag glanach go dtíon taobh sotí cían ó hiarnáin. Leis an táime go macht, nómad go Naomh fácan sa. Ríist Páirc Joyce an daobh lína caithfeisteach na droracha. Ba sé sás leis an tasmána sa chéad le níl siad comás a tarna le ach iad fós inúachtar an sa is stad Naomh Iarlath has slúa úntaach bailitheisteach an cluiche ceannair sa. Ceannais an son agus deis ag Dara Páirc. Tráchtaire an únsaí den Gaillimh. Ceannsa ag a deire go dtí cían ó hiarnáin. Maigh Eo gur fellagáil tar náis. Dtí Conor Carson. Bogad go maith tá na Gaillimh. Táime go macht a gcónaí an sa. Ríis ar náiste cían ó hiarnáin. Fear cuman bhearna na forbacha. Agus ríis an taithí Rob Finnerty. Mó a tharúgatín taobh hawl agus isteach sa lár tá go leir mar thoirí stig. Agus ag a deire gadaíoch maith an son ag Maigh Eo agus an brise ríisteacha nes an frithán tíle tá fear na Gaillimh sínta ach an imar go dtíon taobh eile scórin ag tastáil ó Maigh Eo tá slua mór á leanút mar a bhíon a gcónaí Fergal Boland a ríist. Isteach an son go bhfuil le Paul Towie Har náisiún tá dí Jack Carney tá tris imar go madómh tránóna rá ag a siúd agus tín taobh hawla hain sé. Colm Lynch. Trí cúlín idir a fórna ríis Fergal Boland ag tá spáin go maith ar fud na Páirc a deispeidir a gáfhainte tá siad leistigh den stúa Boland a ríis féhrú an cansan Maigh Eo an down an cúla púlteach níl an contóir glanta seansa stig an son ag an Maigh Eo ar cúl bhfuil Cluiche tágad aine stig sa Ceannais tá cannach an down ar a gúl bara ach tá Cluiche feicithe stig
Insan Ceannais an ceansa smachta tá Tráchtaire Nash gan ceistan son Armhaigh agus tá kick Éirice brunta ag Dermot Lyons agus kick Éiric agus deis na fórna a haringt Éiric scored Jama Gaderansa is Stadne Iarlath Kimidar Eastonson hí Tarrington Stiganson Shelvig Maigh Eo an Coolbara agus an Cosantóir Tráchtaire agus Agadir Neil Kester Biffé nach gur kick Éirice a bheith ann agus fáca fé Adam Barrett chun an count on the Hogant sa chóramach tá Conor Flaherty deisnar fórna chormó ísio le seach an angad an luring ón Lochlanta ein seog sé sin go bhfuil sé sin neamh agus snasta ag Adam Barrett tá míad chorm don tríú bhátha ach tá John go heiribal amach an sa agus den ómad ón scór Dernach ag an Gaillimh den ómad ón scór Dernach bhfuil tá kick Éiric an son aimsethe ag Adam Barrett agus tá míad chorm ar Easton sa cuinig ní bheith ann breise ach beidh kicking na Éiric amach míad chorm ag dearna himranis an Lochlanta Tráchtaire ag Carú Shelvig Harnash ag Maigh Eo agus ag Paul Towie an gcuas na seolta nisicá ceann ómad go leithe tá fácathe agus well beidh Andy Moore an sás leis an trid Harnash an tarna le ag an mrisise bhíidir seach gúlín ar fána agus tá iirecht úntaach míúltaach takeisteach an son a ríist ag Maigh Eo ón Dave Lína tá si treis fiosú le cúpla nómad Stephen Cohen le sár iirecht an son agus cílín sé sin inis go bhfuil si gafa éon cúlín amháin chun na maithas an sa Ever fithe sé takeisteach sin ag Colm Costello ar iireann na Gaillimh an sa ahra go leor ón dá héamh sa agus well ar clár na scór 2-10 ag gcuine héna Cahardíag cúlín amháin idir na fórna an sa an kick amach le teacht ó Conor Flaherty Bag an Gaillimh ag tucail na gaing ará céir de tharla le den ómad anús i treis sleanú as an gluthe agus catú dul Harnash tí Ciarán Mulhern sa séú nómad agus dahan an scór Dernach ag an Gaillimh an sa tránóna ach Maigh Eo fiasa go mór agus tar sé sin ardú crídómh agus iad a taisteiltí bóthar na an teachtain seo chuing. Nis, Ciarán Hernan, Town Garrett, Canary a tastáil inis don na Gaillimh. Nis Páirc, an brú ar fad a teachtó Maigh Eo inis. Ag Éiric an Gaillimh cumad an adón cúl agus gur féidir. Trí nómad a go Naomh tá fáca ag beidh cúpla nómad go cinnte le cur leis a dul tríd an son tá Conor Carson strachathe chun talún gan ceist díreach ó scór an réitóra Dermot Lyons agus tar sé sin deis don Gaillimh lasmod an stúa an chéad cárta fechan son sin is tócha dultí Nathan Moran Maigh Eo agus ag deire tá cárta buí brunta ach tá kick séir ag deire ag an Gaillimh agus sin ceist an dair siad féin dáfhainte ston gan énig ston gur bheith Rob Finnerty Harrig agus tá lína Tráchtaire Easton son ar an Gaillimh gan réitóir well sé an Coolbara tá léite gan tosig Conor Flaherty ar bhéon seans go dtí seo i gcé agus tá sé leir leis an muir chur ceist David am tá fáca tá go leor am a fáca tá rá nómad de gnáam agus be cúpla nómad le cur leis tá sé chun an count on a Hogant lasmod an stú agus deis na Gaillimh a chur inúcht ar Easton sa drama siar go heiribal amach an sa going is Stadne Iarlath in túm a rá chúling agus an Coolbara Conor Flaherty ó bhain le clár na Gaillimh leannig sé an Praba agus an British stig ag a durbe gan na broisi de Colm Costello tá sé ge an Páirc am ag Maigh Eo son agus trúr ag Éiric an fella chuide Harnash agus ag a dur agus sciaran Haran Lína agus beidh iirecht cúig féidir agus dahead le teacht ag an Gaillimh agus Rob Finnerty chun count on a Hogant ag cuine for ceann mar a Hogant bhí deis dul chun tosig an son leis an ceann Dernach ach fós mar a hámid le nómad go Naomh le dul Harnash tín Coolbara Conor Flaherty an Gaillimh ag cinnte go bhfuil dóthain Harnash san taobh den Páirc mar a hastín fééis na rialacha Di Ciarán Mulhern captain
agus glán tuk uig an son tá sé sin bog Cara Nómad atá díra cim an ord an son chlár na scór leid Cara Nómad má shot an cansa chud ar nasing mó an réitor scuile leis in ord a dhéana tá clé an son agus tá cansa I dul bháver bhuio tá slú mór treis tacht ó bhuio an sa taú lo Seannóna agus beisiad brásá leis an taspáanta sa tarna le. Fenton Kelly. Leis mó gurig cléthe a chúna amach bhfuil tá Cara Nómad fóstal dul agus cúpla second fálacha do gan áman sa. Ach an cúil sin ón gicéiric ag Adam Barrett treis siad a Harrington Ash go mór in san cléthe agus an son Stephen Cohn leis a gabhain darnach an cúlaí a teach an tosaigh seachung a ríistíd. An breúar fad an cosantóirí na Gaillimh agus a ríist mó brasásta an táim a bheltan sa tá imisteach díreach in san chéad nómad agus Cara Nómad ar fad atá fógrathe ag an réitor an cansa go míorúil tá chun Dave Howlach ar clé. Ní lánach an cúga count an semach atá ar fóríil an son ag Maigh ach tugann sé deisiríist agus Shelf Harnash ag an kick amach ag an Gaillimh seachung inis Conor Flaherty. Cuoinnig caiith tarra bheith going, kick an Eric a bheith a going Mohammed Carter me guitarra. Trid Maharnash in san tarna le ag Maigh in nord a hain sé smachta gáling an son ag dara Jaisach an fellfach an íag ag guitarra agus an Gaillimh inis a gur Tráchtaire an Ansi go hain a tar gachar am hanson Maigh le Shelf Harnash Corsan a shahid ach na hawd a shahid ar an lá mór pelle chuma agus well bín ard clí agus ard cahana nuair a casan na fórna seán gona Míchéal seachung a brise an tosaigh Sam Callanan an fellfach amach an son ar a Dave Howell agus deis scórála tá sé sin ag a deire ar chlé agus ar fóríil agus seansa le caiilte ag Maigh an clogarrág bhfuil Nómad agus Carcarús caite den Cara Nómad an son tá cúlín idir na fórna an tá. Cuoinnig seat cúlín chun ceang a bhíon Gaillimh an rise. Leis bhfuil cúlín an cóscór nó cúlín an bhua beidir ag na Gaillimh an dí mór in a capsteach treoir chun Dave Lína. Leis tá Shelf Ciarán Mulherin. Beidir bhfuil deis agus brise agus oscailt ag Michael Ryan an son. Tá sé Tráchtaire Nasty Ciarán Mulherin a ríist. Spás crotha an son hís ag Ciarán ag Cian ó Hiarnán agus a ríist bei Carrick Tastáil an Farránig seach mar an a dí leis na Dara Páirc. Dara Páirc ón cúlbára bhí misneach ag Tastáil ó Jack Livingston an son chuir sin dorn an áidir san air agus glanta go Pattinson son go Maigh chun tosaigh an son a ríist atá siad Fergal Boland. Rá Nómad fácha agus well ni bheith géin deithnas ná dá ar bhuio leis a gabhain áirithe sa agus some goil Maigh ag gur gathruí anamh cumá Andy Moore ag leirt leis an muir hís agus tá Páirc Joyce a tata seach a gar gón cumá níl sis well raibh sáú rialach an son ó thaobh go leor a bheith Harnash sin an rud a stólam. Ní dom go raibh go leor Harnash an son ag Maigh ar bheith sin é bhfuil ní dóla mé bhfuil tá kick sé ar tóca go mar ar réon cum a leanamid leis sin imirt. Bhí na banistóirí an dá thaobh gar gón tá tan fellis tig ag Colm Costello agus spásanis ag sé McGlinchey. Nis deis a Ciarán Mulherin tá cúlí natra Count son Ibrahim Trídaríiste an Gaillimh bhfuil deisir cúil ar imime le Carnóga dechar tarint ar istigh agus ag a deire tá count son Ibrahim Harnash agus hamid ar cóscór Liam O'Conneilla ón Spidéil agus na fórna Corman sa don gahrú báta agus dó a héndíag inis gona héna cardíag agus Liam O'Conneilla ag aimsú cúlín an cóscór an sa agus ní mór an action eile cíimiid an sa tá Nómad fáca an sa ten semach gur kicking a Erica a bheith a tastáil an sa chun na fórna a scarúnt marach gur féidir le ceannas na fórna rud ag a dhéanamh smacht a go háling ag sé McGlinchey seo an deistirna inis níl fácach 5 second ar mórdóir agus Cara Nómad a bhí fógartha sár Highland sa tarna le Maigh fiása go mór ach tá an adóg nó bhfuil sáú fan second inis sinna é tá an adóg dhearrig a stólam séta an son an bhfuil ag an réiteirta go hainge chuir na gceistena is some go bhfuil kicking a Erica
Maigh Eo. Nóhí Sorú Rialach is tólam, ní raibh go leor Ceannais an son istigh ar an taobh eile agus well, tá go leor daoine ag chuir na ceisne an son. Kick sér déanach Maigh Eo ag an Gaillimh agus deis é a bhúcant ag Robert Finnerty. John go dearnach an sot an town cutter Rob Finnerty leis a get tóg agus tá sé sin Haran Trasnán. Kick sér istigh an son ag Robert Finnerty agus leis sin tá gnó déint an son ag Maigh Eo an kick dearnach ag Robert Finnerty. He'll make a kick an Eric ag tastáil ach well bhí Sorú Rialach agus bhí Finnerty lábailte sin hí na frid Maigh Eo ar náis ach an deire níor bhlór é sin agus well be an Gaillimh sás an bua bheith coige deire craobh iver a haon diag de craobhacha chur an FBD chunachta réiteóir fós ag leir go raid imreoirí an son amá agus níl Maigh Eo sásta ag an deire ach tá gnó déanta ag an Gaillimh an sá dó dhiag a cosisiúd héna cardíag ag Maigh Eo búd aon cúlín óán an sá ag na Gaillimh mála a casach na fórna a réin a ríis le chéile sí chéad bhauta den comórta strathe an tatan chuing agus mar a bhíonn sa tá méid cinnte go méid foiir sa cluthe mar a bhíonn sa goin cluthe maithan sa in san cluthe Ceannais agus ní fadanis go méid an Corran le bronna ar chaptéin na Gaillimh tróna sinna Ciaran Malai cluthe maith imreach a siúd. Tá Andy Moran panistóir bhí ag léic na himreoirí le chéile an son Bes sé sásta leis an taspáintas trí chéile. Scóir deirgan sa dó dhiag ag an Gaillimh héna cardíag ag Maigh Eo agus an brunanis le teacht gan bhaileann sa. Lucht Maigh Eo dul seach le leabhar le chéile. Fritz Iarlath gomak cuoinnig beidir 7 gúlín chun deirg ag leathaim ach Fritz Iarlath cúpla scóir maith ó cín Míchéal ach farir dimise den far gortathe ag a deire agus an son Adam Barrett leis an gic éiricha a haring sin ar chó-Páirc. Ní mo Caníl an son ag corpramú ach Rob Finnerty den Gaillimh ag a deire leis an scóir déanach an son ón lína 5 méidir agus an bua tucha lótha ag na Gaillimh leis an bhara spár is lú. Se táid go luath i mianar ach nuair casan na fórna se gcuine bheith chéile bín caibhlantí maithe agus é sin mar a bhí arísan sa tróna. Dar nó sa chéad le na cúil ag an Gaillimh teachtó Oisin MacDonagh agus ag Brian Cogger agus go dain dhéan sé siúd anna bhar fadaach an cluthe an Gaillimh. Go leor imreoirí an dáthaimh ag tart deisna don bhanistíad beidir imreoirí óga nua chafisteach sa chéad bhauta tá Páirc Joyce a tá sé brasásta. Beidir obair le déanamh ó thaobh mar a cheannach siad amach sa chlés tarna le bhí tréimhse dosé nómad na mar sin gan éon scóra an Gaillimh gur bhíidir colatach go maith ach ag a deire is don go siad brasásta an bua tucha lótha agus iad th náis a ríist le Maigh Eo an tatan sa chuing. Maigh Eo imeisteach ceorcail ar Dave Howell agus tuige siad go Fritz Iarlath go maithan sa cinnar thugad ar lótha an sway. Leis an brunil bheith déanta gan bhail ha forhórtas na daoine fáganta tú má rúling ag stad seo agus Luchland agus tailige sigar a Páirc an son go leor imreoirí óga agus na comórtas sa anna hácht as na imreoirí sin deis bheith cá tacht ama má ag immert leis na fórna idirchúnta agus an son go go méid deis chuide tacht isteach in san immert nuair thosnú an comórtas strath an tachtain seo chuing. Don Gaillimh hí lehétí Ciaran Malai an a bheit an captain sa lína leach cúil Shane McGrath agus Ciaran Mulhernach spáin chumá agus an son Fionn MacDonagh agus Oisin MacDonagh a freisin an a bhrásach ar fáil na tosathe de Maigh Eo well hí Cian Míchéal ar aus go dtí gur bhéh an don farcha chágant ach tá spáintas mac ag Stephen Cohn agus lehétí Jack Harney agus Nathan Moran déanamh go maith dó freisin ach ag a deire an Corran Livebronta ar captain na Gaillimh
hís fungan sa agus ní fad inis nach go jucha Ciarmlai isteach inis in ismachú agus a bhanistú agus well beag an Gaillimh rásásta chéad corna bheitcha se tá Ciarmlai teachta seach tá órád scríomh aige fair play atá agus ní fad inis nach an éon fiún brunna an sa Ceannais Iarlath tá obair déanta sa stad se le blianta beag an ús cór anamh chuthair na páisina agus go leor pelle le teacht in san bbliana tá róing amach ach an churn a fannach Somália an sa Gaillimh craibh ihre haon diaag gur an FBD chunachta tu go leothach an Gaillimh agus iad a bhí beagání níos fearr treis cléthe amach pelle. Our son Corla Connacht, White and Falcher Corla Gahania, I'm sure you. Firstly, I'd like to say, who said that the FBD doesn't matter? Wonderful game, great crowd, right down to the finish. So, congratulations to Galway, the winners, and commiserations to Maigh Eo. But we'll have to put our hands together for a fine game of football and closely fought right to the finish. Se pelle má immerthe an dáhaimh tá. Thanks to our sponsors FBD, and we have Naomh here to represent them. They have been very good to us all the way through, and thanks very much, and we look forward to your continued support. Buchas tas na Hurrahori FBD, Darno. The Tuaim Stadium Committee for having the pitch in such fine shape for today's game in the middle of January. So well done to Tuaim and all involved in that. As next Sunday sees the start of the National League, we'd like to wish both teams the very best, and indeed all our Connacht teams in the upcoming leagues. So now, ladies and gentlemen, it gives me great pleasure to present the cup to the winning captain, Ciarmlai. Leis an churn FBD chunachta le brunna ar captain na Gaillimh sinna Ciarmlai Seanóna agus cléimeachar go siúd agus ag cólacha an chéad churn am líana an tá tu go leotha ag an Gaillimh breisiad ag súla tilecha sala meid an bbliana stig agus inis pictóí leis an captain agus an cathaoirleach an sa Ceannais Iarlatha. Slú mór takehan sáig takeú leis an dáhaimh Seanóna agus cúpla focailinis ón captain. First of all, I want to thank Naomh for today's game. Great football in county and wish them the best in the upcoming league. Secondly, I'd like to thank County and all here in Tuaim Stadium for hosting today's final. I'd also like to thank the referees and the officials. A big thank you to the FBD for sponsoring the competition once again. I'd like to thank our own sponsor Supermax and Muncher Gaillimh winners, and all those who continuously to generously support Galway football. Thank you to all and Galway County Board. A big thank you to our clubs and especially our families and friends who are always with us on this journey. I also want to thank our current supporters. Finally, I want to thank our wonderful management and background team and all those who help out behind the scenes. Next up is start of the league next week in Brisbane, and hope to see you all there. Thank you. An goróidéanta ag an Gaillimh an captain Ciarmlai son agus órád an Iasaga an scór d'organ tá sé búte leis an cúlín déananig ag Robert Finnerty dóigh ag an Gaillimh héna cartaigh ag Maigh Eo cógáird agus leis an Gaillimh. Go deas agus an Gaillimh trí Shane McGrath ag bogad go maith tríd ag Garrett tríd céim in a maithatóca McGrath ag deire agus tána fór na chorram. Obair le déanamh agus lús an eiste an Gaillimh beidir go teach ag an cúlómh an is fion McDonagh ag Garrett tríd an pass trasna agus Creekna ag Oisín McDonagh a bhí sé an ád ceart. Leis an deas óg an count an ordathe agus ordathe go maithan ag Livingston an fiordathe an Ashley Péra. Couple of pass out to Chuckle, Brian Cocker, Garrett Treat, or each particular Tesher, Coolella, oh, stop Lena Neal, Creek Negator, Vishay, stop Kedor, Coldly Ciarmlai, Tara Shefe, Irago, Fuinte, Tart Fay, Gaillimh Shoe, August Tall Kate Can Feckan, so Tronona, on Captain Cain County Castolo of August, own Gitogan Countson, Tashtel August, Toshaga. Well, he Michigan of last month. Oscar Tian, son of Gaillimh Chuck Trasna, T. Halavou, Neil Gatera, Eric score, Illing Gare,
agus Gergam agus tá sé coige dera tá sí spása gostal ag Jack Carney fósadal an pasta go lasma deisins an a ríist ag Fergal Boland agus tá sé sinna bhad níos fear buntáistá Tarrant beidir go deach ag iireachtar scór agus tá sé sin ó Míchéal tá sé aige tá go dain tá cían agus ag dera Robert Finnerty a ríist leis an gitóg an countsa seolta agus nasta Haran Trasnán Shanson son ag Jack Carney ag Laura Gá feinte bhfuil sé aige tá go dain ard scórant ag Jack Carney agus Orla Barrett chun an countsa na hógant ó sa chóramach tá Conor Flaherty deisnar fórna chormó éise le seach san angach an luring san tarnala ag an risha idir seach gúlín ar fána agus tá iireacht úntach míúltach takeisteach an san a ríis ar le Carnóga dachar tarint ar a stig agus ag dera tan counsel Ibrahar Nash agus hamid ar call score Liam O'Conneilla Finnerty John go dernach an sat an town cutter Rob Finnerty leis a get tóg agus tá sé sin Haran Trasnán